Diolch yn fawr. Na i ddim gadw chi'n rhy hir. Mae'n bleser ac yn fraint cael agor y GwyddonLe yma heddiw. Ac hefyd i weld siwr gymaint o bobl ifanc sydd â ddiddordeb mewn gwyddoniaeth. Wy'n teimlo'n falch iawn hefyd, fel crwt Abertawe, taw Prifysgol Abertawe, sydd yn noddi'r y babell unwaith eto am y bedwaredd flwyddyn. Yn enwedig gan bo fy mrawd wedi astudio am ddwythuriaeth yna. A wy'n cofio yn Eisteddfod Abertawe, oedd yn mrawd yn gweithio yn y babell yn helpu arddangosfa i wneud pethau dŵr lan môr. A oedd yn digwydd wneud cyfweliad criw teledu, a tra'n dal cranc ar gyflwynydd yn neud i link i ffisyn hi i'r camera, dyma mrawd yn dechrau gweiddi bod math o bethau anweddus a drwg, gan bod y cranc wedi pinsio i fisa, a hyn yn gyd yn fyw ar dyledu. Dwi'n falch bod dim cranc god i gael yma yn y bala, ond i bai bod nhw wedi mewn fideo i'r llyn, tyfa. Actio yw'n prif waith fi, ond ymhell cyn i fi ddechrau actio, gwyddoniaeth oedd y pwnc o'n i mwyaf angerddol yn byti, a nes i astudio. O'n i moyn astudio i fod yn ddoctor trwy'r ysgol i gyd, a o bennes i lan yn astudio biocemeg Prifysgol Caerdydd sydd yn ymhell o gwmderi. A mae fy niddordeb i mewn gwyddoniaeth wedi arwain at sawl cyfle annisgwyl, dim llai yn cael y cyfle i gyflwyno rhaglen natur i blant o'r enw Gwylltio. A tra'n ffilmio, wnaethon ni roi cyfle i'r plant cael defnyddio y dechnoleg ddiweddaraf, camerau tanddŵr, camerau isgoch, camerau cudd, a wnaethon nhw i hunain darganfod bob math o fywyd gwyllt. Ond y peth gorau am ffilmio Gwylltio oedd gweld ymateb y plant pan o'n nhw'n darganfod rhywbeth oedd yn cuddio reit ar ei stepen drws. Ac wrth gwrs, plant sydd yn gofyn y cwestiynau gorau, felly nes i ddysgu lot hefyd. Ac yn dilyn o hynny, a fe wedes i ynghynt, mae'n bleser gweld siwr gymaint o blant a phobl ifanc yma sy'n awyddus i ddysgu am wyddoniaeth. Felly, mae'n siŵr bod chi gyd nesu i fynd i weld yr arddangosfeydd. Mae 3D printer fan hyn sydd hollol anhygoel, a mae yna tywod hyd draw fyna. Felly, pleser o'r mwyaf yw i fi gael gyhoeddi taw bod y GwyddonLe nawr yr agor. Diolch yn fawr.